Yeni bir videodan herkese tekrardan selamun aleyküm. Yine bugün de gündemdeki gelişmeleri Allah'ın izniyle sizlere aktarmaya devam edeceğim. Hayırlı Ramazanlar ve bugün haberlere geçmeden kısa bir duyuru yapacağım. Şimdi malumunuz şu an beni seyretmiş olduğunuz video konsepti bizim uzun videolarımız. Bir de kıymetli dostlar özellikle son dönemde kısa içeriklerimiz var. Haberi olmayan dostlarımız vardır belki. Hani YouTube'da Shorts diye geçen veyahut da Instagram'da Reels diye geçen videolar var ya, kısa içerikler, dikey. Son dönemde özellikle de bu dikey içeriklere ağırlık vermeye başladım. Hatta yeni bir konsept başladık. Allah izin verirse yeni bir savunma sanayi gelişmesi mi duyuruldu? Hemen bir saat içinde bir anlık reaksiyon verip sizlerle o gelişmeyi aktarıyor olacağım. Yani benden izlemiş olduğunuz savunma sanayi haberleri muhtemelen ilk izleyenseniz Reels videoları, yani bir saatlik falan haberdir. Öyle eski haberler falan olmayacak. Bunun duyurusunu da yaptıktan sonra bugün ilk olarak kıymetli dostlar, terör örgütünün silah bırakma süreci. Bu konuya dair özellikle de Yaşar Güler ve Sayın Hakan Fidan'dan önemli açıklamalar mevcut. Yaşar Güler özellikle de son dönemde illa karşınıza çıkmıştır. Yok efendim neymiş işte, terör örgütüyle Türkiye bir anlaşma yapmış. Cart curt da işte ateşkes yapılacakmış falan filan, bu safsatalara değindi. Asla böyle bir şey yok dedi. İsterseniz ilk Yaşar Güler'in, sonrasında Hakan Fidan açıklamaları bir karşımıza gelsin. Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler bugün yapmış olduğu açıklamasında özellikle terör örgütü YPG PKK'nın silah bırakma sürecine ilişkin önemli açıklamalarda bulunmuştu. Yaşar Güler dedi ki ancak terör örgütü PKK ve farklı coğrafyalarda ve isimler altında faaliyet gösteren tüm uzantıları nerede olduklarından bağımsız olarak bir an önce fesih kararını almalı, derhal ve koşulsuz olarak silahlarını teslim etmelidir. Aksi yöndeki hiçbir açıklama ve eylemin bir karşılığı yoktur ve olmayacaktır. Bu kapsamda ateşkes gibi metinlerde yer almayan hususlar gündeme getirilmemelidir. Zira böyle bir şey asla ve asla söz konusu değil demişti. Devamında işte Yaşar Güler sürecin sabote edilmesine asla müsaade edilmeyecek demekteydi. Akabinde dün gece belki bazılarınız izlemiştir, Hakan Fidan bir televizyon programında önemli açıklamalarda bulundu canlı yayında. Açıklamalarından öne çıkan satır başlarını kenara köşeye not etmiştim. Şimdi onları paylaşacağım. Hakan Fidan özellikle Suriye'ye değinerekten bölgede terör faaliyetlerine bulaşan bütün silahlı unsurların denklem dışına çıkması, bütün nüfusların normal bir hayata dönmesi elzem. Suriye'de biz hiçbir zaman orada bir otonomi veya özellik arayışına ilişkin bir taviz olduğunu düşünmüyoruz. Ahmet Şara ve terör örgütü mensubu Mazlum Abdi arasında imzalanan anlaşmaya ilişkin ise yeni yönetime telkinimiz Suriye Kürtlerinin haklarının verilmesi. Bu hem Cumhurbaşkanımız hem de Türkiye için fevkalade önemli demişti. Son olarak da Dışişleri Bakanımız terör örgütüne seslenerekten yapılan çağrıya kulak verilmeli, tarihi bir fırsat olarak görülmesi gerekiyor. Örgüt bunu zemin olarak alıp kendini feshetme sürecini başlatmalı. Yapılan çağrı tarihi bir fırsattır diye açıklamalarını sonlandırmıştı. Şimdi diyebilirsiniz Kaan, son durum ne? Terör örgütü ne yaptı? Silahları bırakıyor mu? Kıymetli olsa elinde solunda illaki bırakacak. Mesela dün gece karşımıza bazı haberler çıktı. PKK'nın sözde yönetici kadroları birbirlerine suikast düzenlemektelerdi. Bu aslında neyin belirtisi? YPG PKK'da şu an bir ikilik mevcut. Terör elebaşının İmralı'dan gelen çağrısı sonrasında özellikle de bazı bir kesim, evet Abdullah Öcalan'ın çağrısı bizim için işte yeterlidir, biz silah bırakacağız diyor. Fakat özellikle de ABD destekli YPG PKK olarak tasvir edebileceğimiz belli bir grup ise onlar silah bırakma taraftarı değil. Onların zaten niye silah bırakma taraftarı olmadığını hepimiz bilmekteyiz. Şimdi birazdan İsrail ile alakalı bir haber aktaracağım sizlere. Daha iyi mevzuyu anlayacağız. Yani YPG PKK şu an kendi arasında ikiye bölünmüş durumda. Bir kesim diyor ki evet, Öcalan'ın çağrısı, terör elebaşının çağrısı bizim için yeterlidir, silahları gömeceğiz veyahut da Türkiye'ye vereceğiz. Bir kesimde hayır, biz silah vermeyeceğiz, mücadeleye devam edeceğiz diye saçma sapan çıkışlar mevcut. Bu illaki çözülecek bir süreç ama görünen o ki birazcık da zaman alacak. Suriye içerisinde terör elebaşlarından olan Mazlum Abdi evet anlaşmayı imzaladı Ahmet Şara ile birlikte ama yani YPG kanadından bile gün içerisinde baktığımızda saçma sapan açıklamalar gelmeye devam ediyor. Mesela geçtiğimiz günlerde Suriye'de yeni anayasa onaylanması süreci vardı. YPG yeni anayasa sürecine destek vermemişti. İşte farklı gruplarda yine bu anayasa sürecine destek vermemişlerdi. Allah izin verirse Suriye'de denklemde taşlar yavaş yavaş yerine oturacak. Sadece sabıra ihtiyacımız var. Dediğim gibi benim söylemlerimi bilirsiniz. Eğer ki terör elebaşı Mazlum Abdi ile Ahmet Şara geçtiğimiz günlerde bir anlaşma imzalamış
olmasaydı, ki bu anlaşmada şöyle eleştiriler de vardı. Ya kardeşim, işte anlaşmada yok federasyon, yok özerklik, cart curt deniliyor. Sen ne diyorsun falan denilmekteydi ama Hakan Fidan açık bir şekilde dedi dün. Yani biz Ahmet Çaray yönetimine sorduk. Böyle bir mevzu var mı? YPG veyahut da işte PKK bölgede bir özerklik elde ediyor mu? İmzalamış olduğunuz anlaşmayla birlikte Ahmet Çaray da zaten Hakan Fidan'a bir güvence vermiş. Asla demiş, içiniz rahat olsun demiş. Yani süreç böyle bir düzleme girmişken Ahmet Çaray bir adım atmasaydı YPG PKK'ya yönelik, ben zaten her gün sürekli eleştiriyordum. Yine ters bir adım atsın yine eleştiririm. Orası ayrı bir konu ama şu an Allah izin verirse denklemde işler güzel gidiyor. Yani tıkır tıkır gidiyor. Yani yoksa beni bilirsiniz, ben yanlışa yanlış derim. Vize mevzusunda veyahut da gümrük mevzusundaki yanlışlara ben çatır çatır demiştim. Çok eleştiri almama rağmen. Ya bundan dolayı sürece lütfen bana güveniyorsanız inanın güzel gidiyor. Allah izin verirse işler yolunda diyorum ve hemen devamında. Şimdi kıymetli dostlar, hani dedim ya, YPG PKK arasındaki bir grup işte silahları gömelim, bırakalım, bir grupsa silahla çatışmaya halen devam edelim diyor. İşte kıymetli dostlar, özellikle de YPG PKK içindeki silah bırakmaya istekli olmayan grubun arkasındaki isim İsrail. Bugün Amerikan basını özellikle de bu mevzuya ilişkin çok önemli bir haber kaleme aldı. Türkiye'nin Suriye'de artan etkisi sonrasında İsrail'in nasıl bir pozisyon aldığına dair önemli bir haberdi. Detaylar şu an sizlerle. ABD basınından AP bugün yapmış olduğu haberinde diyordu ki, Türkiye ve İsrail Esad sonrası Suriye'nin geleceği konusunda gerilim yaşıyor. İsrail, Türkiye'nin Suriye'de askeri varlığını genişletme olasılığından endişeli. İsrail bölünmüş bir Suriye'yi tercih ederken Türkiye güçlü ve merkezi bir Suriye'yi destekliyor demekteydi ABD basını. İşte özellikle de o son cümlede tüm cevaplar yatmakta. İsrail bölünmüş bir Suriye istiyor, Türkiye ise yekpare, tüm vücut bir Suriye'den bahsetmekte. Yani kıymetli dostlar, şu an mevcut koşullarda baktığımızda Suriye'nin bölünmesi için 2-3 farklı ihtimal var. Yani öyle bir şey Allah'ın izniyle yaşanmayacak ama nedir o ihtimaller? İşte Lazkiye civarındaki ayrılıkçı Dürziler. Onlar zaten işte İsrail'e hemen bir göz kırptılar. İsrail'e bir yanladılar. Hemen İsrail'e onlardan bu ışık geldi. Devamında bir de bizim sınırımızda bulunan YPG PKK terör örgütü. Yani İsrail şu an Suriye içerisinde Ahmet Şara yönetimine baş kaldırabilecek kim varsa hepsiyle teker teker iletişim kuruyor. Zaten bu yaşanan gelişmelerden bile İsrail'in Suriye'de bütünlük istemediği çok açık bir şekilde anlaşılıyor. Ama dediğim gibi süreç elinde sonunda bozguna uğrayacak. Çünkü artık yani Trump yönetimi bile Suriye yönetiminin bazı atmış olduğu adımlardan memnun. Mesela dün karşıma çıkan bir haberdi. İşte normal şartlarda DAEŞ mensubu bir tane terörist varmış da işte o DAEŞ mensubuna ABD Savunma Kuvvetleri CENTCOM bir operasyon çekecekmiş Suriye içerisinde. Yeni Suriye yönetimi o operasyonu ABD'ye gerek kalmadan halledince ABD'de biz operasyon yapmayacağız. Çünkü Suriye'nin yeni Savunma Bakanlığı bu mevzuyu halletti diye bir göz kırpmıştı. Yani şu an mevcut durumda Esad varken ABD yalan dolan işte sağ solu bombalıyordu ama dün mesela ABD artık yeni Suriye yönetiminin Savunma Bakanı bazı şeyleri artık hallediyor. Biz karışmayacağız ABD olarak bile dedi. Bence önemli bir çıkıştı bu. Yani ABD Suriye'yi tanırsa doğal olarak artık İsrail'de tanımamaktan başka çaresi kalmayacak. Onu belirteyim sizlere diyorum ve hemen devamında aslında bu anlattıklarımın hepsi ABD'nin Suriye'den çekilme politikasının sonuçlarıydı. Trump kafaya koydu, gideceğim dedi ve gerçekten de konjektüre şöyle uzaktan baktığımızda evet, Suriye'den ABD çekilecek gibi bir izlenimi şu an almaktayız. Ama kıymetli dostlar, ABD'de belli başlı sesler biz niye Suriye'den çekiliyoruz demekte. Sebebi neymiş öğreniyoruz şu an. Wall Street Journal'a konuşan bir ABD askeri yetkilisi demiş ki Rusya'nın Suriye'de birlikte çalıştığı kişiler var. Aynı şekilde Türkiye'nin de var Suriye'de. Eğer ABD'nin sahada birlikte çalıştığı kimse olmazsa masada yerimiz olmaz ve hava saldırıları bile yapamayız demişti. Ayrıca ABD askeri yetkililerine göre ABD birliklerinin ilerleyen dönemde Suriye'den çekilme ihtimali YPG PKK'yı Şam ile anlaşmaya yönelten önemli bir baskı unsuru olmuş. Bir yetkili bu bir kozdu, ayrılma tehdidimiz süreci hızlandırmaya yardımcı oldu diye açıklamalarını sonlandırmıştı. Yani kıymetli dostlar, tahmin ettiğimiz gibi süreç ABD bak ben gidiyorum demiş.
terör örgütü YPG PKK'ya. Tabii ki de ABD'nin ağababasının bölgeden çekileceğini duyan YPG PKK'da zaruri olarak zorunlu bir ihtiyaçtan ötürü Suriye yönetimiyle masaya oturdu. Şunu da belirteyim kıymetli dostlar, özellikle de YPG PKK kanadından farklı istekler de var. Nasıl farklı istekler? Terör elebaşı Mazlum Abdi demiş ki yeni Suriye yönetimine, işte tamam biz illaki önümüzdeki süreçte özellikle de 2025 yılı bitmeden bu mevzu kesinleşecek. Silahımızla birlikte Suriye ordusuna katılacağız, entegre olacağız ve tek bir ordu, tek bir başkent, tek bir devlet olacağız. Bunda sıkıntı yok ama özellikle de kritik bakanlıklarda YPG PKK uzantılarından kalma isimler olabilirmiş. İstekleri bu şekildeymiş. Özellikle de mesela terör elebaşlarından olan Mazlum Abdi Savunma Bakanlığı'nın gözüne diktirmiş. ABD'li bazı kaynaklar da eğer ki işte Mazlum Abdi ve ekibi Savunma Bakanlığı'na girerse Suriye'deki yeni yönetimde Suriye'deki ABD operasyonları daha rahat bir şekilde gerçekleştirilebilir diye bazı notlar da iletmiş ABD yönetimine. Yani kıymetli dostlar, özellikle de YPG PKK silah bıraktıktan sonra bir sonraki hedefi Suriye'deki kritik bakanlıklara girmek olacak. Bu konuda da zaten Türkiye, yani bakanlıkların her köşesinde şöyle birazcık havaya koklasanız zaten o Ankara havasını hissediyorsunuz. Biraz Suriye çöllerinde serin oluyor ama çok da güzel, böyle içinizi rahatlatan bir hava o Ankara havası. Yani kıymetli dostlar, zaten silahları bıraktıktan sonra o işte yok bilmem Savunma Bakanlığı'na girecek, yok işte İçişleri Bakanlığı'nda YPG PKK'dan birileri olacak, onları geçin gidin yani. Yani Suriye yönetimi içerisindeki hiç kimse buna izin dahi vermezse izin verilecek mi oldu? Türkiye yumruğu şöyle masaya bir koyar, daha sonrasında neye uğradıklarını şaşırırlar diyorum ve hemen devamında kıymetli dostlar, son dönemde Avrupa Birliği Türkiye atılımları mevcut. Artık Hakan Fidan açık bir şekilde diyor biz onlara mecbur değiliz, onlar bize mecbur bir pozisyona düştü Trump'tan dolayı diye. Kıymetli dostlar, vallahi inanır mısınız bilmem ama yani korku insanlara neleri yaptırıyormuş ya, ben çok şaştım. Şimdi sizlere bir haber aktaracağım. Rum yönetimine gidiyoruz. Sözde Rum yönetiminde hani normal şartlarda sizlere desem ki işte Rum yönetiminden bazı milletvekilleri Türk askerleri adada işgalci değildir dedi deseydim, ne derdiniz bana? Kaan oğlum bizim aklımızı alay etme falan derdiniz değil mi? Rus korkusu olmaz denileni dahi oldurabildi. Detaylar bir karşımıza gelsin. Hazır mısınız? Bomba gibi haber var elimde. Rum'un sözde işte Avrupa Parlamentosu milletvekilleri Kıbrıs'ta Türk işgali var yönündeki önergeyi reddetti. Evet, yanlış duymadınız. Sözde Rum kesiminin milletvekilleri bu öneriyi reddetti. Sözde Rum milletvekilleri tarafından Avrupa Parlamentosu'na sunulan Türkiye uluslararası hukuka uyarak Kıbrıs Cumhuriyeti'ni tanımalı, işgali derhal sona erdirmeli ve askerlerini adadan çekmeli yönündeki çağrıyı içeren önergesine 2 Rum milletvekili hayır oyu verdi ve ortalık daha sonrasında tahmin edileceği üzere karıştı. Rumlar iki hain eleştirileriyle bunlar varken düşmanlara ne gerek yorumları yapmaktaydı. Hayır oyu veren Avrupa Parlamentosu'ndaki Rum milletvekillerine size bir şey diyeyim mi? Bunlardan bile böyle kokular gelmeye başladıysa bavullarınızı, valizlerinizi hazırlayın. Seneye şöyle çok güzel bir Avrupa turu yapabilirsiniz normal bir Türk vatandaşı olarak. Yani şu an zaten tartışılan mevzu şu. Tamam, Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin direkt böyle resmi bodoslama girmesi 2-3 yıl içinde gerçekleşir ama bir vize serbestisi olabilirmiş. Bu tartışılıyor daha önceki zamanlarda. Örnek veriyorum, gelecek sene böyle bir şeyin imzalanması konuşulmakta kulislerde. Yani hazırlıklı olun. Rumlar bile Kıbrıs adasındaki onların deyişine göre işte Türk askerini işgalci olarak tanımlamaktan vazgeçtiler. Bunun tabii ki de sebebi Trump ve Putin'e büyük bir teşekkür etmemiz gerekiyor. Trump göreve geldi. Daha sonrasında Putin'in o Avrupa'ya yönelik artan baskısıyla birlikte yani 60 yıldır bir gıdım ilerleme kaydedemediğimiz mevzu olan Avrupa Birliği mevzusu, özellikle Türkiye'nin artan dış politik etkisi, başarılı müdahaleleriyle birlikte bu şekilde mevzular yaşanmakta. Dediğim gibi hazırlıklı olun. Vallahi gelecek senelerde yani Türkiye'de Avrupa Birliği'ni gezmemiş vatandaş kalmayacak. Bilmiyorum artık paramız değişir mi veyahut da işte Euro'ya geçiş yapar mıyız? Ekonomik ne gibi etkiler olur? Bunun uzmanları daha iyi bilir ama yani yorumlarda görüşlerinizi belirtin. Rumlar bile artık böyle demeye başladılarsa bir şeylere hazırlıklı olun. Şimdi mesela sosyal medyada farklı fotoğraflar paylaşılmaya başlandı bile. Sanki Türkiye işte güya Avrupa Federasyonu adı altında Avrupa Federasyonu'na alındı. Daha sonrasında görmüş olduğunuz görüntüler paylaşılıyor mesela. Avrupalı sosyal medya kullanıcıları
kullanıcıları yani keyifle bu videoları paylaşmaktalardı. Ha şurada şu mevzuya dikkat edilmesi gerekiyor. Hani işte bazen eleştiriler oluyor. Ne o eleştiriler? Yahu kardeşim sen iyi anlatıyorsun da adamlar bizim kara kaşımıza, kara gözümüze hasta değiller. Yani biz Avrupa Birliği'ne sırf hayrımıza olsun diye çağırmıyorlar. Bizim ordumuzdan dolayı bizi çağırıyorlar. Türk askeri işte orada bekçilik mi yapacak, Avrupa Birliği'ni Türk askeri mi koruyacak diye bazı eleştiriler oluyor. Kıymetli dostlar, normal şartlarda Türkiye sadece askeri güç veyahut da savunma sanayi gücü aktarsaydı Avrupa'ya hani derdim ki evet haklısınız. Niye tek taraflı değil mi? Hani kazan kazan anlaşması. Hani öyle olacaktı. Dün bu mevzuya Hakan Fidan çok güzel açıklık getirdi. Hakan Fidan'ın mesela açıklamalarını bir dinleyelim. Hani müzakere sürecine evireceğiz. Yani biz bir şey yapıyorsak muhakkak bir şey de isteyeceğiz yani olmadan olmaz. Yani çok şık ve usulüne uygun bir müzakere süreci olması lazım. Çünkü hani bizim sonuçta ülkemizin, milletimizin menfaatini gözetmemiz gerekiyor. Nasıl onlar gözetiyorlar? Biz de gözetmeliyiz. Yani burada maksimum stratejik kazanç neyse ona odaklanacağız. Ama bunu yaparken de yani Cumhurbaşkanımızın da dediği gibi kazan kazana. Hakan Fidan belirtmiş. Bir şey vereceksek illaki alacağımız şeyler de olur. Alacağımız şeylerin listesi merak etmeyin. Ankara'daki o Dışişleri Bakanlığı binasında takır takır yazılmaya başlanmıştır ve hatta belki de metin bitmiştir bile. Yani çat diye metni bir vereceğiz önlerine. Daha sonrası ana diyecek, şöyle bir bakacaklar. Arkalarında haşır haşır bir nefes. Ne nefesi? Bir tane hayvan. İsmini söylemeyeyim. Böyle soğuk diyarlardan gelen bir hayvanın nefesi. Enselerinde olduğundan dolayı apar topar hemen o anlaşmayı da imzalayabilirler. Bunu da sizlere aktarmış olayım diyorum ve bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş oluyoruz. Umarım haberlerimizi sizlere net ve anlaşılır bir biçimde anlatabilmişimdir. Son olarak hatırlatmayı tekrar yapayım kıymetli dostlar. Anlık bir gelişme olduğunda bundan sonraki süreçte savunma sanayi haberlerimiz başta olmak üzere sizlere yaklaşık 1 saat içerisinde hemen olayı aktaracağım. Bundan dolayı konu belli shortslarını, kısa içeriklerini lütfen takip edin. Bildirimler açık değilse kanalımızda bildirimleri açın çünkü anında bildirim gidiyor. Shorts attığımda dahi sizlere eğer bildirimleriniz açıksa. Devamında konu bellinin Instagram sayfasında lütfen takip edin. TV konu belli yazınca çıkıyor. Ne diyelim o zaman? Eğer kanalımıza ilk defa gelmekteyseniz kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Videomuza gerçekten beğenmişseniz aşağıda bulunan beğen butonuna basarsanız bizleri oldukça mutlu edersiniz. Hayırlı Ramazanlar. Her şey istediğiniz gibi olsun. Kendinize çok dikkat edin. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla.